Personal itu kan suaranya tuh nanti ada rambut loh dia. Ya. Hah? Ya. Mau anu Ustaz. Balik baby Ustaz. Ya nggak? Dengar ya? Sudah. Ya. Oke. Oke deh. Apa nama tadi kita cerita tentang anu kan? Tentang apa nama di zaman dahulu, zaman Nabi dan sebelum dan selepas Nabi, ramai ulama-ulama yang mengamalkan Al-Quran, membaca Al-Quran ini, dia boleh khatam ya dalam masa sebulan sekali, malah 2 bulan. 2 salam bulan. Salam ada tuh. Oh. Apa tu itulah zaman dulu ulama-ulama tentang mengamalkan Al-Quran ni begitu gigih sekali deh. Sampai ada kadang-kadang dalam seminggu dia boleh khatam dah. Dan malah ada ulama-ulama yang begitu tak putus-putus baca Al-Quran, sehari dia boleh khatam 30 juzuk. Allahu Akbar. Begitulah ya. Ulama-ulama dahulu dalam mengamalkan Al-Quran. Jadi itulah barangkali kita dalam menghadapi suasana pandemik ini, itulah yang saya nak sentuh sikit ya, supaya kita sentiasa mendekati dengan Al-Quran, insya-Allah. Itulah cuma timbul masalah, orang bilang bagaimana yang saya ni tak begitu fasih membaca Al-Quran ya. Timbul ada orang mempersoalkan begitu. Macam mana saya nak khatam dalam sebulan sekali? Jadi dia tak ada masalah sangat ya. Orang yang tidak begitu fasih Al-Quran, ya tidak begitu lancar Al-Quran, boleh. Kita kerana ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kita boleh khatam Al-Quran tu dengan membaca surah Al-Ikhlas 3 kali. Sama ya. Sama maknanya itu kita khatam Al-Quran itu. Jadi maka eloklah kita beramal, sentiasa memperbaiki bacaan qul huwallahu ahad tu secara bertajwid ya. Insya-Allah pahalanya sama je dengan khatam Al-Quran. Allahu Akbar. Ya, itu bermakna tidak ada masalah ya. Ruang untuk menghatam Al-Quran itu ada saja untuk mendapatkan pahala ya, untuk mendapatkan pahala Al-Quran. Jadi itulah saya banyak orang mempersoalkan, dia kata saya ni tak pandai baca Quran, tak lancar dia baca Quran Ustaz. Tak ada masalah ya. Amalkan qul huwallahu ahad itu insya-Allah. Begitu juga fadilat qul huwallahu ahad ni, fadilat Al-Quran, dia juga Al-Quran. Qul huwallahu ni merupakan satu sebahagian daripada memang Al-Quran, tapi dia pendek, sudah dibahagi per surah kan. Surah surah Al-Ikhlas. Jadi ada lagi hadis Rasulullah SAW ada menjelaskan yang fahamannya begini lebih kurang. Apabila kita jatuh sakit ya. Jatuh sakit ini betapa besar pahalanya. Tolong nasihatkan, ataupun kita sendirilah, kalau kita jatuh sendiri sakit, jangan lupa baca qul huwallahu ahad ini sepanjang sakit sampailah kita meninggal dunia. Seboleh-boleh bacalah qul huwallahu ahad ini, insya-Allah ya, dia dapat dia punya manfaat dia. Karena kata hadis itu, barang siapa yang meninggal dalam membaca qul huwallahu ahad, jasadnya tidak akan hancur dimakan tanah. Tidak akan hancur ya. Terima Allah war begitu. Itulah yang dikehendaki oleh semua manusia sampailah hari kiamat ya. Jasadnya dalam kubur sentiasa masih seperti biasa. Itulah fadilat qul huwallahu ahad ini. Jadi itulah makanya eloklah untuk saya sendiri juga amalkanlah qul huwallahu ahad ini ya, walau macam manapun di mana kita berada. Ini ada juga
apa kalau macam nanti ini cerita pasal Al-Quran juga, Qul Allah juga ni fadilatnya banyak dalam menghadapi apa ni coronavirus ini. Kita amalkan Qul Allah ya. Jadi ada juga yang mengatakan apabila jenazah itu dihantar ke kubur dan dikebumikan di kubur, ya, ahli keluarganya jangan balik dulu. Jangan cepat-cepat balik tinggalkan kuburan itu. Disuruhnya tinggal dulu, bacalah dia apa ni Qul huwallahu 11 kali. Dia ada apa di atas kubur itulah. Waris baca. Yang itu baca Qul huwallahu 11 kali. Dan disambung lain dengan membaca 1 juzuk surah Al-Baqarah sampailah habis Al-Baqarah itu barulah balik ke rumah. Ini kepada waris-warisnya. Begitu besar ya faedah Al-Quran ini. Al-Quran ini dapat membantu orang-orang yang sudah meninggal dunia dan untuk kita sendiri, insya Allah begitu. Jadi yang sekarang kurang diamalkan inilah membaca surah Al-Baqarah atas kubur. Orang bilang ada tak sampai. Tak sampai itu Ustaz. Sampai insya Allah. Cuma kita Imam Syafi'i ini kita kena sebut nama yang meninggal itu. Ini surah Al-Baqarah ini untuk aku hadiahkan kepada si mati ini. Itu. Jadi baru sampai disebut nama dia. Itu kita mazhab Syafi'i. Tapi mazhab lain tak apa. Tapi sebut nama sampai terus. Begitu. Jadi itulah. Jadi kalau ada keluarga meninggal kan, pertama yang kita jangan lupa baca apa di atas kepala kubur kan, baca Qul huwallahu 11 kali dan baca surah Al-Baqarah 1 juzuk itu, anak beranak lah waris-waris tu berganti-ganti sampai 1 juzuk baru balik baru tinggalkan kuburan itu insya-Allah. Begitulah fadilatnya Al-Qur'an ini ya, begitu besar. Dia boleh membantu orang yang orang susah ya, orang yang dalam orang meninggal pun boleh dibantu, orang yang hidup pun dapat pahalanya insya-Allah. Itulah ada juga ada satu penceramah tu supaya kita selain daripada selawat kan, selawat itu memanglah kita digalakkan, dah maklum semua, dan disuruh juga kita membaca sepanjang hayat kita ini membaca surah Al-Ikhlas sebanyak 200.000. Dah juga banyak tu kan, sepanjang hayat lah. Kalau boleh macam sehari berapa baca Qul Allah sampailah hayat kita baca Qul Allah. Inilah fadilat Qul Allah, karena itulah 200.000 sudah. Begitu dalam seumur hidup. Jadi begitu, bukan susah panah, tapi bukannya baca kepalanya saja. Ada orang baca Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad, bukan itu ya, sampai habis. Salah. Salah selalu tu. Kami baca kul kan. Tak macam tu, bukan kepalanya saja sampailah habis. Alamak. Ada orang dah balik Ustaz. Main ringkas kan, mau cepat balik. Jangan baca pada awal ya. Qul huwallahu ahad sampailah akhir tu ayatnya. Itu barulah makbul. Insya-Allah. Itu yang atas kubur. Macam kita lepas solat atau bila-bila 10 kali. Bagi kita lah, itu untuk tulang orang mati. Jadi kalau kita baca Qul huwallahu ahad 10 kali setiap hari, dalam satu hari kita akan dibina sebuah istana Allah di surga. Itu besar fadilatnya Al-Quran ini kan. Tapi kadang-kadang kita tak boleh amal, banyak kerja kan. Itulah masalahnya. Jadi kalau boleh dalam sehari bacalah Qul huwallahu ahad itu 10 kali. Bermakna insya-Allah setiap hari kita dapat satu istana di surga. Ya. Baca sehari 10 kali. Baca bila-bila saja, tapi sebaik-baiknya kalau ulama-ulama dia suka baca selepas dia solat 5 waktu. Baca 10 kali Qul huwallahu. Tapi yang paling senang ialah selepas waktu subuh dan selepas waktu maghrib. Itu yang paling senang lah. Kalau waktu zuhur tu kadang-kadang orang sibuk kan. Orang-orang kesana kemari. Ustaz, kalau dia baca Qul huwallahu ahad tu 3 kali setiap selepas sembahyang boleh Ustaz? Boleh. Asalkan dalam sehari tu berjumlah 10. Oh, lebih lah tu 15. 10. Lebih kau kan? Lebih Ustaz. Apalagi dia lagi bagusnya. Tapi dalam hadis
Ya, macam Mas Salman mungkin lebih ada masa sikit kan? Nah, dia ada Ya, masa seperti itu kan. Ya, boleh tuh Hasanal. Ya, oke tapi Ustaz. itu kan siapa pun nama dia nih? Ah, Muhammad Hasanal kan? Si anu yang lain nama dia tuh, si Jeb tuh, Q nama dia. Ah, itulah kadang-kadang saya keliru sama kamu nih. Nah, itu macam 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 salam kan salam, salama. Jadi saya tidak tahu siapa dia ini kadang-kadang. Tapi sekarang saya tahu lah ya. Ah, Oh, oke Ustaz. lihat. Yang saya tuh memang nama saya betul tuh Ahmad tuh. Ah, nama Nabil sekarang nih. Ah, Ya, Muhammad Nabil Wafik. Ah, Ustaz kami, Nabil. Cikgu kami dia ingat cikgu. oh, Dia cikgu, cikgu. Cikgu oh Nabil. cik. Ya, cikgu Nabil. Oh, Nah, jadi alhamdulillah. Jadi itulah janganlah kita tinggalkan ya baca Al-Qur'an. Al-Qur'an itu juga qul Allah itu Al-Qur'an lah kan. hmm, Dalam menghadapi suasana begini banyak-banyaklah kita baca qul Allah. Qul Huwallahu ahad. Bagi anulah bagi yang apa nama yang agak-agak lambat-lambat baca Quran. Tapi kalau yang baca Quran, yang sudah fasih baca Quran ya, apa sudah lancar baca Quran, elok baca Quran. Elok baca Quran ya. Macam dulu waktu kita kelas mengaji di masjid kan, saya kata surah Al-Mulk jangan lupa kan sebelum tidur. Alhamdulillah kan kita dah buat kan. Jadi itu insyaallah. surah Al-Mulk itu. Jadi itu semuanya apa tuh amalan-amalan melalui Al-Qur'an yang dapat membantu kita dalam usaha meningkatkan kualiti hidup kita baik di dunia maupun di akhirat. Jadi itulah Al-Quran ini peranannya cukup banyak. Ya. Itulah ulama-ulama dulu dia tidak kenapa? Dia tidak akan bosan membaca Al-Quran ini. Malah dia sanggup duduk berjam-jam untuk membaca Al-Quran. Allahu Akbar. Kita ini kadang tahulah di dunia kan banyak cabaran, ya banyak macam-macam kan. Jadi itulah. Tapi tak apalah. Cukuplah qul huwallahu ahad tu cukuplah 10 kali sehari. Insya-Allah kita akan diberi ganjaran sebuah istana atau sebuah rumah cantik dalam surga. Jadi kalaulah kita tiap-tiap hari dapat banyaklah istana kita di surga. Itu. Jadi itulah barangkali kalau dicantum-cantum istana itu besar jadinya nanti itu kan. Tapi itulah yang kita harapkan. Jangan lupa Al-Quran. Jangan lupa baca qul huwallahu ahad setiap hari. Dan itu tadi yang bagi orang yang meninggal kita boleh di atas kubur. Itu 11 kali ya. Jangan lupa kalau ada keluarga siapa-siapa lah kan yang meninggal boleh tolong dia kita baca qul huwallahu ahad sebanyak 11 kali atas kubur tuh. Sebaik dia dikebumikan. Itu kan. Dan bacalah satu juzuk surah Al-Baqarah. Bergilir. Ustaz kalau daripada rumah dah boleh ke Ustaz? Ini yang baru meninggal. Oh. Lebih afdal dalam kubur, di atas kubur. Oh, gitu Ustaz. Begitu. Jadi itulah maknanya kita kita Pasal kalau yang kena COVID ni Ustaz, dia nak boleh dekat kubur Ustaz di luar. di luar pun boleh. Boleh je Ustaz? Boleh ya. Kita kena kena tolonglah kan. Tolong mereka ini supaya mereka. Tapi niat kita jangan lupa lah sebut nama dia. Oh, okey. Sebut nama ini mazhab Syafi'i. Kalau baru baca kita duduk betul-betul kan baru baca kita baca Fatihah lah kita sendiri kita kan. Lepas tu baru kita berniatkan kepada si mati itu. Insya-Allah ya. Itulah cara kita membantu orang membantu orang susah dalam kubur lah. Tahu-tahulah kubur ni macam-macam kan kita pun tak tahu apa nasib kita kan. Itulah. Makanya Al-Quran ini hendaklah kita baca selalu. Itulah kalau ada kawan-kawan yang sakit ya sekarang ni, tahulah musim panas sekarang ni, musim hujan, musim sejuk, musim Covid kan. Kalau dia sakit suruh baca dia qul huwallah. Itu saja cara kita tolong. Tak tahu nak tolong macam mana kan. Kita tolong dia baca qul huwallah. Qul huwallah setiap masa setiap saat. Baca qul huwallah tu. Jadi dapatlah dia orang kata dapat membantu dia nanti di akhirat nanti seperti mana saya katakan tadi kalau dia sempat baca qul huwallah sampai dia menghembus nafas terakhir jasadnya tidak akan hancur di mamah bumi. Allahu Akbar. Begitulah ya. Itulah yang ulama-ulama cari ya.
Di samping itu juga selawat, ya, istighfar itu tidak boleh lupa. Di mana-mana. Ini juga ajaran kita lah, dapat saya sentuh dalam membentuk kerohanian kita. Pengisian kerohanian dalam masalah begini itulah yang perlunya karena istighfar. Banyak beristighfar. Istighfar ini tidak semestinya macam kita kita lepas sholat, tidak, di mana-mana pun beristighfar. Ya. Kalau selepas solat. Ya, Tidak semestinya selepas solat. artinya semestinya. Okey. Istighfar. Jadi beristighfarlah kita kan, sedangkan Nabi yang dijamin masuk surga kan, dia juga beristighfar tidak kurang daripada 70 kali sehari. Nabi. Yang kita ni yang banyak dosa ni tak tahulah. Kadang-kadang tak cukup 100 kali. Tapi yang paling senang dia lepas subuh dan lepas maghrib. 100 kali istighfar. InsyaAllah dapat juga membantu kita istighfar ini. Itu. Ini dalam amalan kita untuk membentuk kerohanian kita. Nah, kadang-kadang orang susah kan, macam mana cara bentuk kerohanian? Kita beramal ya, berzikir ya. Jadikanlah Al-Quran itu sebagai zikir insya-Allah. Ya. Yang biasa aja. Ada boleh astagfirullah pun boleh. Astagfirullahalazim boleh. Astagfirullahalazim allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Boleh. Bagus. Ya, tapi kalau masa kita kan kita ni sibuk. Bacalah astagfirullahalazim, astagfirullahalazim kan? Itu. Astagfirullahalazim. Jangan astaga. Kalau astaga tu tak boleh. Ya. Astaga, itu tak boleh. Ada kan selalu kalau ya ada tuh kita orang terdengar astaga, apa kawan-kawan wang. Ya, macam itu kan. Bang itu tak dikira lah. Jadi ya, yang kita dikira ni ya cukuplah kita yang baca astagfirullah pun cukup. Tapi yang paling baiknya biasa astagfirullahalazim, astagfirullahalazim kan. Tahu tak apa makna istighfar tu kan? Ampun. Betul. Ya Allah ampunilah dosa-dosaku. Yang azim tu yang maha besar kan? Ya Allah ampunilah dosaku ya Allah, begitu. Astagfirullah itu sentiasa. Jadi dalam hal menghadapi COVID ini banyakkan beristighfar. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. InsyaAllah. Karena dia juga samping kita berzikir itulah zikir sebenarnya ya. Dapat melawan serangan-serangan kepada kita, apa saja penyakit lah. Itu karena kalau kita diampunkan oleh Allah, tidak ada kita sentiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah makanya ya. Jadi itulah jadikan jadi kalau kita melihat kalau mengikut kitab ini dia kata membaca Al-Quran ketika solat pun boleh ya. Membaca Al-Quran di luar solat pun boleh, yang ayat-ayat kan boleh ya. Baca ayat kan. Adapun kalau dibaca pada waktu siang, maka waktu yang afdal ialah setelah solat subuh. Ini baca Quran ya. Itulah makanya kalau kita ada seorang penceramah mengatakan, dia kata 15 menit sebelum waktu subuh tu baca Quran lah. Karena ketika itu malaikat turun semuanya, mengaminkan kita. Ya, di samping baca Quran kita berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Disitulah makbul doa dia, yaitu 15 menit sebelum waktu subuh. Ini rahsia-rahsia dia. Dan kalau berdoa itu jangan lupa berselawat. Itulah orang kenapa berdoa saya tidak makbul nih. Banyak kurangnya barangkali kan. Antaranya antara lain caranya usaha kita lah supaya dimakbulkan doa kita. Yang pertama, cari masa-masa yang ditentukan oleh Allah, yang ditentukan oleh oleh ulama-ulama kan. Dia pun jugalah masa-masa dimakbulkan doa kita. Tempat-tempat di mana kita dimakbulkan doa. Dan tadi saya nak katakan, sebelum kita berdoa jangan lupa selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ya Allah ya Tuhanku, ampunilah dosa-dosaku. Begitu. Selawat jangan lupa. Bukan terus doa. Selawat jangan lupa. Jadi insya Allah inilah antara lainnya
cepat dimakbulkan doa kita. Jadi itu tadi saya katakan 15 menit sebelum waktu sholat subuh, selepas kita sembahyang tahajud sudah kan. Sembahyang tahajud macam-macam dah kita bersolat tahajud malam kan. Jadi jangan lupa apa nama 1591 ambillah peluang untuk baca Quran dan berdoa lah. InsyaAllah malaikat akan turun ketika itu mengaminkan segala doa-doa kita dan amalan-amalan kita. Itulah makanya saya mencadangkan dan ulama-ulama lain pun ada pernah berkata sebelum sholat subuh habiskan dulu istighfar 100 kali, selawat kalimah la ilaha illallah 100 kali dan selawat 100 kali. 3 saja. Sebelum masuk 15 minit kan, baca dulu pas sembahyang tahajud, tak payahlah banyak macam, bacalah itu paling ringkas ni, ya, istighfar 100 kali itu. Itu ya. Nah, ini antara lainnya apa nama dalam membantu kerohanian kita lah, dan di samping menghadapi pandemik COVID-19 ini. Ya, inilah peranannya Al-Quran ya. Masa kita baca Quran, sebaiknya itulah tadi waktu subuh katanya dalam kitab ni. Betul itu ya. Adapun apa yang disebutkan oleh Abi Daud rahimakumullah dari Muaz bin Rifa'ah rahimahullah dari guru-gurunya, daripada guru-guru katanya sesungguhnya mereka tidak menyukai membaca Al-Quran sesudah sholat asar karena menurut mereka waktu itu adalah waktu pengajian orang Yahudi. Ada orang kata begitu. Ini ulama ini tidak semua lah ulama mengatakan begitu. Tapi waktu asar ni dia tidak begitu digalakkan karena waktu asar ini orang Yahudi membuat pengajian dulu lah. Pengajian orang Yahudi. Itulah Pak Asar. Tapi sebenarnya tidak ada larangan dalam hadis Quran, tidak ada larangan bila-bila saya baca Quran. Ini ulama ya tadi itu yang mengatakan begitu. Ya. Dan di riwayat ini katanya tidak ada hadis ya, tidak ada sumber yang membenarkan yang katanya tidak boleh baca Quran lepas asar. Tidak ada. Tapi yang mungkin sebenarnya orang Yahudi ketika itu waktu itulah dia baca buat pengajian. Tapi kita tak salah. Teruskan kita baca Quran. Tapi ada orang kata mungkin ini juga menghalanglah untuk kita membaca Al-Quran kan. Cara teknik dia orang menghalang kan. Ya sebenarnya tidak ya. Boleh baca Quran lepas asar itu. Hari-hari yang terbaik membaca Al-Quran ialah ya ini bagi yang sibuk kan. Bagi yang sibuk yaitu pada hari Jumaat. Jangan lupa ya. Ya hari Isnin, hari Khamis ya. Inilah yang dipilih yang sebaik-baiknya lah. Dan juga hari Arafah ya 9 Julai 10 hari di bahagian pertama bulan Zulhijjah, 10 hari terakhir dalam Ramadan. Kemudian bulan terbaik adalah bulan Ramadan. Itulah alhamdulillah ya, banyak kita sudah dalam Ramadan tuh khatam Quran sampai 2. Itu satu amalan yang baik. Itu. Tapi sebenarnya Quran ini boleh dibaca bila-bila saja, tiap masa dan tiap saat. Tapi ini bagi orang yang sibuk, bagi orang yang banyak kerja, itulah hari. Tolonglah lapangkan masa dikata hari Jumaat, hari Isnin, hari Khamis. Itu ya. Jadi itulah kita supaya Quran ini dapat membentuk kerohanian kita ya, supaya Quran ini dapat membimbing kita insya-Allah ya, membimbing kerohanian kita sentiasa dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey. Dan ada juga yang kita melihat di sini tentang adab yang harus dimiliki oleh pembaca Quran lah bagi kita kan. Ada adab dia juga ya. Adab dia, seorang yang membaca Quran mesti berpegang teguh dengan beberapa tata cara kesopanan dan adab ketika membaca Al-Quran. Di antaranya disebutkan tanpa dalil karena memang sudah termasyhur dan dikhawatiri akan berpanjangan apabila disebutkan di sini. Pertama dikata diperintahkan ialah ikhlas ketika membacanya. Ini satu cara dia lah. Kita kena ikhlas. Ya itu dia. Karena Allah semata-mata. Tidak dijadikan sebagai alat untuk mencapai sesuatu tujuan. Ini kena hati-hati ya. Yang kedua, ya. Kita baca Quran tu. Ia ada.
Macam ni misalnya kan, misalnya mesin kenduri kendara kan, timbul tidak ikhlas tu. Oh, Ya, orang ramai kan. Iya, begitulah itu, itulah itu, itu timbul tuh, timbul. Sebab kalau orang kenduri kan ada apa tuh, sampul surat kan? Ah, ya, sampul surat. Saya saya suka dulu tuh waktu remaja, saya tunggu-tunggu ada orang meninggal, dapat saya duit. Itu dululah. Dulu zaman saya belajar memang tuh, sholat jenazah tuh dapat duit juga. Itu, tapi dululah kan mungkin, tapi saya rasa ikhlas, tapi mau duit juga. Itu maksudnya itu. Itu. Jadi itulah. Jadi karena ikhlas ya. Jadi kita kan ikhlas baca Quran kita itu ya. Nah, yang kedua dia kita berpegang teguh dan melihara adab terhadap Al-Quran. Kita kena kita kena santuni Al-Quran ini, cara kita memegang dia ya, kena beruduk lah. Itu maksudnya. Keempat, ia membaca Al-Quran dalam keadaan sebagai orang yang memandang kepada Allah. Jika ia tidak dapat memandang Allah, maka Allah lah yang selalu memandang kepadanya. Ini ketika kita membaca Al-Quran, kita kena apa? Ingat ya, Allah tu sentiasa melihat kita. Kalau kita tak niat, tak persan begitu, Allah tetap melihat kita orang baca Quran ini. Begitu. Begitu kan indahnya kan Allah melihat kita kan, Allah memperhatikan kita. Kalau kita tak baca Quran, Allah tak tengok kita. Itulah makanya bacalah qul huwallah, baca apapun boleh. Ya, yang penting dia Al-Quran. Itu Allah akan lihat. Ya. Apa deh? Kalau iya, iya, betul. Kita pegang Al-Quran, dengar orang baca Quran pun cukup dapat pahala. Tapi tak tahulah pahalanya itu berapa. Sama juga. Sama juga. Cuma disyaratkan, hati-hatilah kalau diceritakan pasang Quran, sebenarnya kita tidak boleh bercakap-cakap apabila Al-Quran dibacakan kan. Ini ya. Tapi kita kadang-kadang dalam kereta itu Al-Quran kita, tapi kita malar juga berbual kan, bercerita-cerita, itu yang tidak digalakkan. Jadi eloklah pasang dangdut lah dulu kan Quran kan. Habis nanti rusak kita punya amalan kan. Sebenarnya Al-Quran ini didengarkan untuk dibaca. Dan kalau yang paham mana untuk dihayati. Itu sebenarnya. Tapi kalau kita seorang-seorang ikut elok Al-Quran. Tapi hati-hati memandu, jangan mengantuk pula kan. Nah itu deh. Jadi kalau kita bertadabbur, ya, kalau keset tu baca Al-Quran kan, kita tadabbur, kita tahu sikit makna dia, insya-Allah tak ngantuk pun. Itu ya, itu. Eloklah kalau berjalan sendirian ditemani dengan Al-Quran, insya-Allah. Itu. Ya. Jadi itulah barangkali kan yang apa nama tadi waktu itu sudah saya jawab, cara membaca Quran karena beruduk dia. Khatam Quran seboleh-boleh ya, kalau yang sudah baca, yang pandai macam Hasan dia dah boleh baca Quran pun. Sekurang-kurang hendaklah dia khatam. Allah Akbar. Ya, khatam. Kalau enggak, Jepri boleh, Pailin boleh, dia tu boleh tu. Seboleh-boleh kita kena apa? Berapa kalau boleh sekali jelah sebulan tu cukuplah, ataupun 3 bulan sekali khatam pun cukuplah. Nah, itu insya-Allah. Azam kan. Itu azam kita. Insyaallah. Ya. Kalau enggak pun Ramadan tetap kan. Bulan Ramadan, insya-Allah boleh lah itu. Kita. Itu khatam Quran. Allah wahad Ustaz. Ya, bagus juga. Teruskan, amalkan. Tapi karena belajar betul-betul lah sebutannya itu. Ya tajwid macam Hasanah boleh tunjuk tu si siapa nama itu tahap tinggi kan, Hasanah jadi guru dia. Boleh. Jepri pun boleh jadi guru tahap tinggi. Lagu dia boleh, boleh. Insya-Allah. Si Jepri boleh tu mengajar tapi boleh. Pailin dia boleh, tapi dia tinggi suara, hati-hati. Dia
dia tu kita dia napasnya bah. Nanti kalau ada baca qul huwallah pun tak ikut-ikut kau itu. Ah, tapi dia bagus, bacaannya bagus. Itu dia. Tapi dia tiada hari ini ya. Dia tiada. Enggak apalah. Ah, itu. Sibuk kali dia, Ustaz. Hah? Sibuk kali. Ah, dia tu kan hari Sabtu hari ini kan. Dia boleh rentas daerah kah itu? Oh, bagus. Ini main golf, Ustaz. Dia Bagus dapat anu sudah bawa krim. Oh, begitu ya. Jadi, iya. Jadi itulah. Siapa berjual? Si Mahat. Oh, okey lah tu. Berjual dia, Ustaz. Ya, ada aku tengok dalam Facebook tu kan. Dah lagi WhatsApp kita kan. Dah tahu Cikgu Awang Ahmad tu kali balik kan? Cikgu Ahmad dia bertanya macam-macam dia berminat mau beli tu. Ya, mungkin jual bagilah dia saja kan. Ya, itulah. Iya, baru juga itulah. Mudah-mudahan lah kan. Jadi itulah barangkali tentang Al-Quran ini untuk pagi inilah kan. Jadi yang penting sekarang ni kita mesti prepare, kita mesti berazam, bertekad kita akan membaca Al-Quran sebanyak mungkin. Itulah banyak faedah. Tadi cuma sekali surah Al-Ikhlas jangan lupa. Amalkan, bacakan setiap hari 10 kali pun. Allahu Akbar. Ya, dapat membantu kita di akhir. Itulah ramai kalau ada mengikut cerita di zaman dahulu kan, di zaman dulu ada yang tak pandai baca Quran kan, tapi Allahu Akbar, kita melihat kuburnya Allah berseri-seri. Itulah diamalkan qul Allah tu. Diamalkan qul Allah. Orang tua dulu mana pandai baca Quran juga kan? Tapi Allahu Akbar, dia punya cukup setelah dia meninggal dunia ya, Allah menjadi cemburu kita. Begitu. Itu mengikut cerita ini, tanya riwayatnya ia hanya membaca qul huwallahu ahad. Itu yang dia tahu, mudah kan? Mudah. Tapi dia betulkan kalahnya macam mana, ya, hukum tajwidnya macam mana kan? Itu. Bacalah betul-betul insya-Allah 10 kali ya, 10 kali baca, yang jangan lupa ya. Itu. Dan sebagai akhir biasalah kalau saya bagi tazkirah saya akan beri tips ya yang mudah sajalah. Kalau nak minta hampuskan dosa kita sepanjang hari ya, walaupun sebanyak buih di laut, bacalah ini zikir ni. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdihi. Ada hadis mengatakan kalau membaca zikir ini akan dihapuskan dosa kita walaupun sebanyak buih di laut. Tapi jangan lupa bacalah 100 kali sehari. Bila-bila saja. Itulah. Ustaz. Ya. Ustaz. Tapi kalau baca Quran ni Ustaz mesti ada adab, ada dunia ada adab kan Ustaz. Baca apa? Ialah kita duduk kita baca. Macam di kereta pun boleh baca juga kan. Dalam kereta kan kita boleh baca insya-Allah. Itulah kita sedikit panduan untuk kita pagi ini kan, supaya ada kita bawalah kan. Nanti selain daripada nanti kita mungkin hari Sabtu ni jangan tersekira kan ruang kita. Satu hati ya. Iya, boleh juga ya. Jadi kita sebagai anulah yang sebagai aktiviti kita lah semasa ni kan. Lagipun saya pencin-pencinin tak tahu ke mana kan. Ndak kena suruh keluar sudah sekarang. Ada surat dia. Ya, ndak boleh keluar. Tapi saya keluar juga, saya pergi juga speed mat. Ya. Ya, itulah. Tapi itulah macam usia kami memang tidak dibenarkan sudah. Tidak digalakkan. Tapi tak apalah itu semuanya insya-Allah mengalahkan kita untuk berzikir barangkali gitu. Jadi itulah barangkali ya untuk untuk pagi ini. Jangan lupa tuh amalan qul huwallahu ahad tuh. Tapi jangan kepalanya saja, Pak.
Jangan kepala kul wallah saja, jangan sampai akhir. Ya Allah, Ustaz. Ya, ada tuh kalau macam orang kita ni kan baca Ah. sewang kul wallah saja, kepala saja bilangnya, jangan ya. Itu insyaallah kita begitu. Jadi itu adalah barangkali kan ada pertanyaan sedikit. Boleh. Cikgu Azudin tu dia tahu sudah tu salam, dia biasa sudah ya. Apa dia rasa dia batal? Anda lah. Ikut ikut dia punya ikut dia punya dia punya kekuatan lah, keyakinan dia. Itulah. Jadi tapi wudu ni sebenarnya kalau boleh lah sentiasa dalam berwudu lah. Yang sepanjang masa enggak sepanjang masa. Ya, kalau boleh. Kalau boleh lah. Tapi payah nak buat tu. Jangan ya hidup dalam berwudu. Daripada syaitan, iblis ya, betul. Ya, kita dilindungi kerana kita berwudu ni lah kita keadaan suci. Iblis, syaitan, jin semua dia tak mau dalam keadaan suci. Itulah ya. Setelah berwudu ni maksudnya kita suci sudah. Bersih kita, kan? Dia termasuk dalam adab betul Ustaz. Ada adab betul. Ada adab baca Quran. Iyalah. Apa Ustaz Q? Jangan kau biti imam. Ya kan, imam berjani. Iya. Itu yang tak boleh sebenarnya. Ada kan cara berwudu sebenarnya kan, mengikut yang sebenarnya. Bukan yang main ilik-ilik mati saja. Itu dia ilik-ilik. Tidak digalakkan. Itu tertib berwudu betul. Tidak digalakkan. Itulah apa namanya? Itu sebenarnya kalau kita berwudu sembahyang tu dengan wudu yang sempurna. Itu maksudnya sempurna tu. Kalau wudu tak sempurna, itulah makanya solat kita tidak khusyuk. Solat kita diganggu. Itu ada kaitannya di sana. Sentiasa ada gangguan. Baru kita Allahu Akbar, ada suara di belakang mengganggu kita. Contohnya lah, itu cek balik. Apa ya, something wrong lah dengan kita kan. Mungkin inilah sebabnya berwudu tidak sempurna. Karena wudu adalah disempurna secara baik ya, dengan itu loh. Itulah makanya kita kita mengharapkan kita sentiasa mengamalkan yang terbaik ya. Tapi kalau dah tak berbuli macam mana kan, kita amalkan yang terbaik insyaallah ya. Ya, dua-dua boleh. Yang penting sampai dia punya had. Lebih okey. Jangan kurang, biar lebih sampai ke ini. Sebab di situlah dia ada satu itu kan yang menutup api neraka kan. Ya, kalau kita siap berwudu lebih tu insya-Allah api neraka tak akan sampai dengan kita. Itu memanglah, tapi dua-dua boleh. Dia ikut keadaan suasana kita kan. Kadang-kadang kalau kita di bukit macam mana kan air pun tak cukup kan. Buatlah sekadar yang kita mampu. Insya-Allah.